Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga pagari akn, manga oripn o Allah, manga babay akn, di tano di pagaminaminan, di pamangnin sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, aya dn a iptawfiq iyan rktano, di tano di manggalbk, di tano di matero na giyangkoto a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mapamagosay akn, odi na mapanothol akn rkano sa giyangkaya mababa a oras na da a salakaw a rowar ko isa ko manga ina o manga miyamaratiyaya, manga mu'min, a isa ko manga karoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a so Aisha bintu Abi Bakr radhiyallahu anha. Giyanan so karoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam a igira inisaan so Nabi sallallahu alaihi wasallam o antonaa i pkhababayaan iyan sii ko manga karoma niyan, a o ba di so Nabi na langon iyan siran pkhababayaan, ogaid na antaa, tig iran, i pinakapkhababayaan ka ko manga karoma ngka, na tharoon iyan so Aisha. Na sii ko manga mama, na tharoon iyan a so ama iyan a Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna fadla Aisha ala nisa ka fadli tharidi ala jami'i ta'am." Aya tig iyan a kapakalalabi o Aisha sii ko manga bai na datar dn o kapakalalabi o tharid, isa nan a pangankn o manga Arab a pkhababayaan iran, na datar dn o kapakalalabi o tharid sii ko manga pangankn. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa a style iyan, na igira a ptrabil skaniyan, igira a plalakaw a kamikipnjihad, oway, na pmonotan iyan sa ripa so manga karoma niyan. Na san sambot a resulta a ngaran sii ko manga karoma niyan, na aya niyan mipagpda sa giyangkoto a kaptrabil iyan, giyangkoto a kapnjihad iyan. Oway. Sii ko Ghazwa Bani Al-Mustaliq, odi na Ghazwa Al-Muraisi', sii ko ikalima odi na ikanm ragon sii ko hijra, na biyonotan iyan sa ripa so manga karoma niyan, na aya gomimaw a resulta a ngaran sii ko manga karoma niyan a mipagpda iyan na da salakaw a rowar ko Aisha radhiyallahu anha. Giyoto a miniparados iran. So mambo so Aisha na miyagda sa giyangkoto a hawdaj. Aya maana hawdaj na giyangkoto a pimbalabalay a kowarto a maito a rndingn a ipmbatog sa giyangkoto a likod o onta ka anon pkada so manga bai. Na miyagda so Aisha radhiyallahu anha sii ko hawdaj. Pagantan so totol na so kiyapasad a giyangkoto a ghazwa, giyangkoto a kiyatidawa, na pmbaling siran sa Madinah. Komiyasoy siran sa Madinah, na pmbaling siran. Kagiya ko magaan siran makaoma sa Madinah Al-Munawwarah, na domika so manga sahaba. Pd iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam ka makapopon siran manaya sa ghazwa, katidawa, na tanto a di okawan siran, na domika siran. Na giyangkoto mambo hawdaj na adn a pakaasay on a manga mama a para ipmbaba iran a giyangkoto a hawdaj ka o adn a pnggalbkn o manga bai na an iran di minggolalan. Na giyangkoto a kinibaba o hawdaj o pagdaan o Aisha, na miyagdam o Aisha a pkasong skaniyan sa dsl sa ig. Na lominiyo sa giyangkoto a hawdaj a miyakawatan sa giyangkoto a manga taw ka an iyan mitonay so pamana kabaya iyan. Adn a manga pd iyan a manga bai, taman sa somiyong siran sa giyangkoto a darpa, ka so tig tano a pkasong sa dsl, pkasong sa ig. Kagiya kasoy siran, na miyagdam o Aisha a so salay a pismbay ron, pismbay niyan sii ko Ummu Salama, na minibagak, miyada sii ko rarb iyan. Na komiyasoy ka pingiloba iyan a giyangkoto a salay. So manga pd iyan a manga bai na miyakasoy siran sa giyangkoto a manga pd iran. So Aisha na di niyan di ngilobaan, di niyan di ngilobaan a giyangkoto a salay. Taman sa miyataman on giloba. So mambo so Nabi sallallahu alaihi wasallam na iniorder iyan a pamana lomalakaw siran, itharo siran a giyangkoto a kaplalakaw iran, ka mbaling siran sa Madinah. Na so mambo so Aisha na komiyasoy Komiyaw sii ko manga pd iyan, na Allahu Akbar, da a miyaoma niyan a taw. Miyakaipos siran. Da a miyaoma niyan a sakataw bo a taw ka miyakalalakaw siran. Sabap ko kapasang o Aisha. Na tig iyan a di ako sii dn pagawa sangkaini a darpa, sangkai a darpa. Ka opama ko pngiloban ako iran na para malbod a katonay iran rakn. Sii ki Safwan ibn al-Mu'attal a ppkaorid, ka para o adn a pkibagak, na an skaniyan i pkaawid on. Na miyakatalingoma. Na miyaoma niyan, miyailay niyan so Aisha. So Aisha, na giyangkoto a di niyan di kapnayaw, na tiyor oto na ba dn tiyorog. Na miyakoma mambo sii ki Safwan, miyailay niyan na so Aisha. Ka kilala niyan so Aisha ko da pn kitoron o hijab. Samanoto na minitoron so hijab. Tonaa i miyabaloy o Safwan ibn al-Mu'attal, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Taman sa kiyatkawan so Aisha, miyakanaw. Miyailay niyan na so Safwan. Na giyoto a miyakarani so Safwan sii ko Aisha. Piyakarani niyan on a giyangkoto a onta niyan. Oway. Na aya bo pkhabalos iyan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Giyangkoto a katharo o Aisha, a tig iyan a, "Wallahi ma kallamani walau bi kalimah." Iptatigan ko Allah ka da ko niyan mimbitiyarai sa sasatagab a katharo. Na da ron pman taman a da, ibt ko Allah, tig o Aisha, ka da niyan rakn matharo a pagda ka. O adn a minggogonanao anan, na makanggogonanao sa kalk o manga sahaba o ba iran kaarasi. Kaarasi so isa ko manga karoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kapagaadat iran sii ko manga bai. Na miyagdam so Aisha sa giyangkoto a onta. Taman sa kagiya makada so Aisha sa giyangkoto a onta na tiyonda mambo iyan ki Safwan a di siran igagaan ka ktdn iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba. Kagiya raot siran a gagawii so manga sahaba, so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tomirk siran ka sambayang siran sa Maghrib ago Isha, ka timoon iran. Na katayan mambo si Safwan ago so Aisha a magda ko onta a di siran igagaan ka ktdn iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba. Kagiya malangkaw iran so Safwan ibnul Mu'attal a mapd iyan so Aisha, na miyamsa siran. Inilay iran so hawdaj na di bs makaada so Aisha. Oway. Giyangkoto a pakaasn sa giyangkoto a hawdaj na ino iran oto da maingka so Aisha, sabap sa giyangkoto a oras na so Aisha na malo ba i pagti. Na katawi iran on na makaada sa giyangkoto a hawdaj. Ka di iran magdam, tig iran a makaada ini. Ka di iran kagdam ka pagti so Aisha, sabap ko pagti niyan, kalobay niyan, na katawi iran on na makaada. Inilay iran ko hawdaj. Na ado, da so Aisha. Oway. Na pkatalingoma mambo so Safwan ago so Aisha. So kiyailaya on o manga munafik a olowan iran sii ki Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na so kiyailaya niyan sa giyangkoto a btad a aya bo magonota na so Safwan ibn al-Mu'attal, so Aisha, na tig iyan a chance akn ini a kabinasaan akn so Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka pawingi akn ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na piyakalangkap iyan a giyoto a miyanggolawla. Miyatharo iyan a giyangkoto a katharo iyan a marata, "Wallahi ma salima minha wa ma salimat minhu." Ay, so tig tano a mataan aki ka mustahil o ba da miyaolawla. Da ki mataan o ba siran maka ba da miyanggolawla, adn a miyanggolawla. Miyaneg mambo giyangkaya manga munafik a pd o Abdullah ibn Ubay ibn Salul a manga munafik, na piyamakalangkap iran a giyangkoto a miyaolawla, aya bo magonota na si Safwan, so Aisha, ba na adn a miyanggolawla, tig iran, manaya, manaya dn. O adn a social media sa giyangkoto a oras, adn a Facebook, adn a WhatsApp, oway. Adn a pman a Twitter, na miyatibo miyakalangkap sa doniya. O adn a channel sa giyangkoto a oras na kowan iran si Abdullah a guest ka para pngigisan sa giyangkoto a miyaolawla. Ka kowan iran a diyaman. Sa datar imanto a giyangkaya miyaolawla tano. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Miyakawid akal o Nabi sallallahu alaihi wasallam kagiya pamana karoma niyan. Isa ko karoma niyan a pkhababayaan iyan a so Aisha. Ay igira inisa na pkhababayaan ka, pinakapkhababayaan ka ko manga karoma, karoma nga na tero iyan a so Aisha. Na aya dn di pagistoriyaan. Miyakawid a akal o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miyaling siran sa Madinah, somabo so Aisha, na tomiyaros ko walay o pkhababayaan iyan a so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kiyapangatalingoma o Aisha sa giyangkoto a walay o pkhababayaan iyan a karoma niyan, na miyasakit skaniyan. Miyasakit. Aya di on salakaw na di niyan katawan i pkhaolaola, di niyan katawan so manga taw a di ran di kapagistoriyaa rkaniyan. Oway. Di niyan katawan a giyangkaya manga taw a malilibtaw na di ran di pagistoriyaa so Aisha, na manaya, dodo siran ko sapoan, miyagonota siran, giya, giya, giya. Na somabo so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tanto dn a miyakawid a akal iyan a giyoto a kabasa tano a karoma niyan, na isa pn a pkhababayabayan iyan sii ko manga karoma niyan. Na miyaalin a giyangkoto a olaola o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Aisha. Sabap sa giyangkoto a miyaolaola, makasold sii ko Aisha, na aya bo di ron i matero na kaifa tikum, kaifa halukum, tonaa tig iyan i btad iyo, mapipiya kano, na mapasad oto na pd iyo man so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taman sa pkhamsa so Aisha, tonaa ini a tig iyan a maalin so olaola rakn o pkhababayaan akn a karoma akn a so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di niyan katawan a giyangkoto a miyaolaola. So kiyapakapiya o Aisha a pd iyan so Mistah, Ummu Mistah. Na lominiyo siran a pkasong siran sa ig a gagawii a kailiw iran. A pd iyan so Ummu Mistah. Giyangkoto a miyaolaola na adn a minisowasowar o ko sabaad ko manga sahabi, manga sahaba a datar o Hassan ibn Thabit, so Mistah, a ina iyan a giyangkoto a Ummu Mistah, so Hamna bintu Jahsh, a pagari o Zainab bintu Jahsh, na minisowasowar siran sa giyangkoto a manga totol sa lagid dn angkaya maolaola tano, a igira kowan na adn a manga binangataw a taw a pkisowasowa ko manga da lalag iyan. Giyoto a kagiya makapiya so Aisha, na lominiyo siran ko Ummu Mistah, ka pkasong siran sa desel sa ig. Na bd dn minilambit so Ummu Mistah, na miyatero iyan a tig iyan a ta'isa Mistah. Ay, kiyasokaran a Mistah. Na miyamsa so Aisha, tig iyan ko Ummu Mistah a, "Atasubbina rajulan wa qad shahida Badra?" Anda man, tig iyan, a di nga di kapapakaitowa sa giyangkanan a mama a miyakatin sa battle sii ko kiyatidawa sa Badr? Oway. A tig o Ummu Mistah a di nga bs tig iyan katawan, di nga tig iyan katawan i pkhaolaola, tig iyan a tonaa i miyaolaola. Tig iyan a manaya, manaya taman roo dn. Di ran di tharoon a ska kon na giyaya, na giyaya, giyaya, magonotan ako sa sapoan. Oway. Na miyakapiya so Aisha sa giyangkoto a oras na kiyaomanomanan a kapkhasakit iyan sa kiyan'gan iyan sa giyangkoto a miyaolaola. Tig iyan a, inibs o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaalin a giyangkoto a pamana olaola niyan rakn, makasold na aya bo di niyan tharoon a kaifa tikum, kaifa halukum, tonaa i masowa iyo, mapasad na pd iyo. Miyaling so Aisha radhiyallahu anha ko kababayaan iyan a Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko walay niyan. Na kagiya makaoma so Nabi a miyakaoma na gominiraw man a kaifa tikum, na iniyangkaplo iyan a tig iyan a, khapakay tig iyan, ya Rasulullah, a sii ako pasii tomarg ko ama akn ago so ina akn, so ama akn a Abu Bakr. Piyayagan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyaling ko ama iyan a Abu Bakr ago so ina iyan. Tig iyan a giya bs a tig iyan a totol na katawan iyo bs na da niyo rakn tig iyan tharoa. So mambo so ina iyan a sabap ko kapkhababayai niyan ko Aisha, di niyan kabaya o ba pakawid a akal iyan na paman taman sa piyamagayokan iyan, giyanan a tig iyan igira so babay na paman na pkhababayaan sii ko karoma niyan. Oway, sii ko manga dowaya iyan. Na pkadaklan sa katharo. So mambo so Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanto dn a miyakawid a akal iyan. So Aisha, na giyangkoto a kiyatokawi niyan sa giyangkoto a miyaolaola. Na giyangkoto a katharo o Aisha, skaniyan dn on i manothol a, "Lam yarqa li dam'un wa lam aktahil bi nawm." Da dn a tig iyan mapinda so kapnggoraok akn. So kapagloy rakn, kapkhaodod o lo akn sa kapnggoraok akn, ago di ako pn a tig iyan torogn. Oway. Kailangan ka man oto. Aya bo galbk iyan na pnggoraok, pnggoraok ko sold o dowa gawii na aya bo miyagalbk o Aisha na kagoraok, ago di pn torogn. Sa awid a akal sa giyangkoto a opama na miyan'g iyan a khabar. So mambo so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa kapakawid a akal iyan na tominindg sa giyangkoto a mimbar, na tinimo iyan so manga Muslim, so manga Muslim, so manga taw. Na tig iyan a, "Man ya'dhirni?" Antaa tig iyan i mapakalidas ako niyan sangkai a mabebetad a tanto a riningasa ko, iyakini a Abdullah ibn Ubay ibn Salul, sa giyangkai a kiyapapakalangkap iyan sangkai a miyaolaola. Kiyapakalangkapan iyan sangkai a miyaolaola a da tig iyan a katawi akn sii ko pamilya akn inonta na manga pipiya siran. Tomindg so Sa'd ibn Mu'adh. Isa a dadato on sii ko Aws. So Aws ago so Khazraj na manga ala anan a opama na qabila a di anan di tidawa ko da pn kapakaoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Na tiro siran o Allah na miyamag-Islam siran. Oway. Tomindg si akini a Sa'd a pagoloan o Aws, Sa'd ibn Mu'adh. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, sakn a tig iyan i pakalibre rka san. Order ka, ka opama ko giyangkanan a migolaola san na pd rkami, pd sa giyangkai a mbawatan o Aws. Oway, qabila Aws. Na potoan ami sa olo. Opama na tig iyan o sii mapd sa giyangkai a manga pagari tano a Khazraj, na order ka a nggolaola ami. Da niyan prangko a bonoon ami. Potoan ami sa olo, sabap ko adat iyan kiran." Tominindg mambo si akini a Sa'd ibn Ubadah, giyoto na Sa'd ibn Mu'adh. Na tominindg si Sa'd ibn Ubadah a pagolo a dadato on mambo o manga Khazraj. Tig iyan a miyamokg ka, tig iyan, miyaribat ka san. Oway. Di nga tig iyan mabono, di nga tig iyan magagaw manga mabono. Tominindg man si akini a Usaid bin al-Hudayr a tig iyan misan o Sa'd ibn Mu'adh a palaya siran opama na Aws. Na tig iyan a munafiq ka, tig iyan. Ha? Di nga di tig iyan di pamokg, miyaribat ka san, ka mbonoon ami dn a tig iyan. Oway. Sii giyoto a Sa'd ibn Ubadah na miyaaloy iyan opama na baraamal ogaid na tomindg sa maratabat. Na maito bo na makambobono siran. Ha? Maadn a giyangkoto a fitnah. Na kiyapangakolan siran man o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyapakatargiyan siran. Fitnah a kaolaola sa giyangkoto a oras, sa giyangkoto a masa. Miyakawid a akal o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa kapakawid iyan a akal na pinikisongowan iyan so Usama ago so Ali radhiyallahu anhu. Tig iyan ko Usama, hay Usama, antonaa tig iyan i ilayan ka ko karoma akn a Aisha? Ba ka on a tig iyan sesangka. Ba on sesangka a taynga. Na tig iyan a wallahi, ibt a tig iyan ko Allah ka da a katawi angko Aisha radhiyallahu anha inonta na skaniyan na mapiya skaniyan a babay. Aya niyan man inisa na so Ali. Tig iyan a hay Ali, ba ka malangalang ko karoma akn a Aisha? Ba adn a opama na sesangka on a atay ngka? Ba adn a isesangka on a atay ngka? Na tig iyan sabap ko kiyailaya o Ali sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a tanto a makawid a akal iyan sa giyangkoto a rata a ginawa niyan sa giyangkoto a mabtad, na tig iyan a, "Ya Rasulullah, an-nisa'u ghayruha kathir." So tig iyan so manga babay na madakl na ino ka, da tig iyan pakargni o Allah. Pangaroma ka, tig iyan. Kna ba niyan, so Ali na kna ba niyan kabaya a mangamblag siran ko Aisha, ogaid na sabap sa giyangkoto a kinikapdi niyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyatero iyan para ka, opama na malo kakhapi so Nabi sallallahu alaihi wasallam na an-nisa'u ghayruha kathir. Wa, madakl a babay na pangaroma ka on, ya Rasulullah. Ogaid tig iyan, tig o piyakaoriyan o Ali, na isa nga tig iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so jariyah a so Barira. Ka skaniyan tig iyan i lbi san a matao. Isa nga oto na i olaola o Aisha. Ka minti siran i magonota. Pinikisongowan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Barira, tig iyan a antonaa i katawi nga ko Aisha, ba ka on tig iyan sesangka. Ha? A atay ngka. Tig iyan a iptatingn ko Allah ka da a katawi akn ko Aisha inonta na mapiya. Inonta bo tig iyan, giyoto na inibantog iyan pn oto, kna ba niyan oto inipaawing. Inibantog iyan on oto. Inonta bo tig iyan a so Aisha, sabap ko kaito iyan i idad, ka ragaraga pn oto, maito i idad. Na igira di mangbaal sa pamana giyoto a ajin. Ha? Na igira on a ptoratod taman sa kekana mangan ka na giyangkoto a pimbaalan iyan. Na giyoto bo tig iyan i katawi akn on. Giyoto a makaawid na akal o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka miyakasaolan na da dn katoroni sa ayah. Da dn katoroni so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Qur'an. Oway. Na kagiya man a mailay o manga munafiq a miyakasaolan na da dn katoroni so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iran a, kaoto bo tig iran, kaoto. Piyor a tig iyan. Oway. Piyor na giyoto a miyanggolawla, tig iyan a kataya da katoroni so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. So Aisha, so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na miyapikir iyan a pmisitaan iyan so Aisha, karoma niyan a pkhababayaan iyan a so Aisha radhiyallahu anha. Piyamisita niyan ko walay o ama iyan a Abu Bakar so ina iyan, kagiya makasold. Piyodi niyan so Allah. Mishahadat. Miyontod ko Aisha, ka prangko niyan on a giyangkoto a miyaolaola. First time oto a prangko niyan ko Aisha. Tig iyan a, hay Aisha, opama ka tig iyan ka ska na ba ka dn miyadosa, ba ka miyadosa, ba nga miyanggolawla, na tawbat ka ko Allah. Ka mataan a so oripn na amay ka ptawbat a titotito pati sa giyangkoto a kaptawbat iyan na prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay pman a tig o Rasulullah ka ska na da ngka manggalbk, da sala aka, na sabnar a so Allah na pkalibri ngka niyan, ipagangiya ska niyan, pikitokaw niyan ska na da sala aka. So kiyangga karo a tig o Aisha radhiyallahu anha a giyangkoto a pamana miyakadowa gawii na aya bo galbk akn na kagoraok, kagoraok, da ako mtorogi. Na so kiyangga sa giyangkoto a katharo na miyapikir akn sii ko ginawa akn a, ya Rasulullah, pamana khapakay bs a magimbnar ka sa giyangkaya miyaolaola. Na taman sa miyamara a tig o Aisha a lo akn a da dn a khagdam akn a lo, apiya sa tek bo a lo na da a miyagdam akn. Na pitharo akn ko ama akn a, hay ama ko lay, na smbag angka rakn so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig o Abu Bakar a, wallah, wallahi, iptating o Allah ka di akn katawan i smbag angka ko Abu Bakar. Na tig iyan man ko ina iyan a, hay ina, na smbag angka rakn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datar oto mambo tig o ina iyan, iptating ko Allah ka di akn katawan i ptharoon akn ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Aya tig o Aisha a siwa akn sa giyangkoto a pamana miyan'g akn a katharo na pitharo akn kiran a katawan akn a tig iyan a giyangkaya katharo, giyangkaya katharo na miyan'g iyo ini a katharo na mitakna ko manga poso iyo. Oway. Opama ka tig iyan ka tharoon akn rkano a sakn na da akn iyan manggolawla, a katawan o Allah a da akn iyan manggolawla, na di niyo paratiyayaan. Na o tharoon akn rkano a tig iyan, aminin akn rkano a giya na miyaolaola ko a katawan o Allah a da akn iyan maolaola na paratiyayaan iyo. Da tig iyan a maptharo akn rkano. Inonta na datar o katharo o Nabiyullah Yaqub, sabap ko kaito iyan i idad na aya mitharo iyan na inonta na giyangkoto a katharo o ama o Yusuf, "Fasabrun jamil, wallahul musta'anu ala ma tasifun." Sabar dn, sabar dn sa mapiya a kasabar, ka so Allah i di pamangan sa tabang, so Allah i pamana matao ko langowan taman, na minig ako a tig o Aisha. Misani ko monga ko na minig ako. Na da miraot sa bd na miyakaliyo a sakataw bo sa giyangkoto a walay, inonta na miyasowa o Nabi sallallahu alaihi wasallam so pkhasowa iyan igira a ptoronan a pkhapnd so Nabi sallallahu alaihi wasallam, pkhapnd so Nabi sallallahu alaihi wasallam sabap sa giyangkoto a kapnd a giyangkoto a iptoron on. Na minitoron a giyangkoto a katharo o Allah, "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, la tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khairun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba minal ithm, walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim." Minitoron a giyangkoto a ayat, siran oto a manga taw a minitalingoma iran a giyangkoto a tempo. Oway, a ped iyo, sagorompong rekano. Na di niyo tangkapa o ba rekano marata ka mapiya rekano, ka miyakasenggi so mu'min, miyakasenggi so pamana munafiq. Miyakasenggi so patiis, miyakasenggi so munafiq. Na go bagian o taw a miyamalata sa giyangkoto a pamana totol so siksa a giyoto so Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na miyailay akn, a tig o Aisha, a kaalgan so Nabi sallallahu alaihi wasallam a didingilan iyan so Aisha, tig iyan a, "Ya Aisha, abshiri faqad barra'aki Allah." Pakapipiya ka, tig iyan, a ginawa ngka ka piyakalidas ka o Allah, piyakaangiyas ka o Allah, pinikitokawan iyan a ska na da sala ka. Oway. Na so kiyababaya o ama iyan a Abu Bakar, so kiyababaya o ina iyan. Na miyatharo o ina iyan a tig iyan a, "Hay Aisha, na tinka dn ago nga panalamati so Nabi sallallahu alaihi wasallam." Datar oto mambo so Abu Bakar a ama iyan, Abu Bakar Siddiq, na tig iyan ko Aisha a tinka na panalamati nga so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya pitharo o Aisha na, "Wallahi, wallahi, ibtad iyan ko Allah ka di ako tindg o ba akn panalamati so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya tindg ako, tig iyan, ka aya panalamatan akn na da a salakaw a rowar ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka skaniyan i miyakalidas rakn sa giyangkaya mabtad akn." Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.